Mas, di sini banyak sekali burung ya? Iya dong Mbak, ini kan pasar burung. Memang Mbak mau cari burung ya? Ya Mas, aku pengen punya burung yang bisa dimainin dan dielus-elus gitu Mas. Memang Mbak mau cari burung yang bagaimana ya? Aku mau cari burung yang badannya besar, panjang, dan bulunya lebat, ada Mas? Ada Mbak, tinggal pilih saja warna burung yang Mbak sukai di sini. Ada satu yang aku incar Mas, apa aku boleh lihat dan pegang dulu Mas? Tentu saja boleh Mbak, memang burung mana yang ingin Mbak pegang? Beneran boleh Mas, kalau boleh aku pengen lihat burung yang ada dalam celanamu Mas. Apa Mbak?